хасарданан Сахам сирин сарсыардата биэриигэ холбоннугут. Биһиги бүгүн Хатас нэһилиэгиттэн эфиргэ тахсабыт. Саха төрүт аһа диэн түмсүүгэ ыалдьыттыыбын. Түмсүү далбар хотуттарын билиһиннэртиибин. Түмсүү салайааччыта Александра Михайловна Макрощупова, Татьяна Григорьевна Попова, онтон Анна Ионовна Сидорова Копырина, итиэннэ салҕыы Татьяна Рожевна Абрамова уонна Туяра Васильевна Сидорова. Үтүө сарданан. Аха, дьэ Александра Михайловна, оттон бу түмсүү туһунан сырдатыҥ. Үтүө күнүнэн биһиги бу түмсүүбүт дьигинэн былааннаммыта буутун ыраатта. Уонча хүбэ чаһыл буолбута буолуо. Онтон дьэ дьэ ситэммит хотоммут бу былырыҥҥаттан дьэ дьиҥнээхтии ааттанан-суолланан бу үлэлии сылдьабыт. Аны буоллаҕына бу тэрээһиммит буоллаҕына биһиэхэ маннык ый аайы түмсэбит. Бастаан утарсы ыйга килиитэ түмсэрдибитчи. Онтон буоллаҕына уонна нэһилиэккэ буолар тэрээһиннэргэ барытыгар эрдэ хасыарда эрдэ кэлэммит алаадьынан айах тутабыт. Олус үчүгэй. Онтон эһиги бүгүн биһиэхэ эмиэ бу бэйэҕит төрүт астары бу холоро биһи көрөөччүлэрбитигэр астаан көрдөрүөххүт. Ханнык астан саҕалыыбытай? Мин була бу бастаан этиэхпин баҕарам бу биһиги төрүт аспыт Мария Илларионовна Харлампьева аатын сүгэр. Тоҕо диэтэххинэ кини тоҕус сылларга манна аан бастаан Тааттаттан Хатаска көһөн кэлэн баран ити оло дьиҥнээх хака астарын холобур арыы үрүмэтин игинин аан бастаан кини манна тэниппит киһи биллэн турар Хатаска эмиэ бир сахалар буоллахпытчы хахалы бары астыыллар эрээри ол кини арыы үрүмэтин иин аан бастаан көбүрдээл эппиэскин иин туохтаан ол иһин ону бары билинэллэр нэһилиэк ол иһин биһиги бу төрүт аспытын Мария Ларионовна аатынан диэтибит онно кыыһа Татьяна Григорьевна биһиэхэ эмиэ манна сүрүн киһибит буолар. Онтон буола билигин буоллаҕына биһиги быарга бу чохочуга суламмыт быары бу Татьяна Григорьевна көрдөрүөҕэ. Татьяна Григорьевна дьэ көрүөххэйиҥ эрэ бу чохочуну. Бу буһа турар билигин көмүлүөк кытыытыгар. Дьэ бу мантыйбытын бу үүккэ буһарабыт. Бу быары бу чохочуга суулаат. Оттон бу сахалар куруук астыыр астара барастыыбыт. Уонна дьэ мантыйбыт бу оргуйан буста. Көрдөрүөххэйиҥ эрэ камераҕа. Аһаа, көрдөрүөххэйиҥ эрэ бу маннык. Аһаа, бу төһө ор буһарый, хайдах буһарылларый? Бу отучча мүнтэ буһардым үүккэ. Уонна дьэ билин амсайыахпыт. Өр бустаҕына һымнаҕас буолар. Оо, сыта олус минньигэс. Дьэ бу манна бу туох быарай? Бу ынах быара уонна бу итиргэ. Итиргэ суулаан. Аа, бу итиргэ сууламмыт ынах быара. Ону бу маннык быар быары кыра гынан бысталаан баран маннык. Аха. Аха, бу сиргэ олус табыгастаах эбит. Кыра-кыра гынан сууламмыт. Аха, бу маннык кыра үтэһэлэргэ анньыллыбыт. Ону хас биирдии киһи оттон бу маннык биирдэ ылан ыстаан сииригэр олус табыгастаах. Аха, бу маны биһиги амсайан көрүөххэйиҥ эрэ. Кыбыс кытаанах. Ончонтон уоскуйан баран хайыахпыт. Салҕыы барабыт. Александра Михайловна биһиэхэ мунду хаарылаан билин көрдөрүөҕэ күндү көрөөччүлэрбитигэр. Биһиги былыр-былыргыттан сахалар бу мундунан киһи буолбут дьоннор буоллаҕа дии. Эргэнэ харатыылар, күөх далайдарыгар таҕыстылар даҕаны мунду киллэрэ охсоннор, мундуну буһара охсоннор хайда баар ыһааллыахха сөп, мииннээн да иһэллэр, мундуттан хаабай бары битэмиининэн бары өттүнэн табыгастаах табыгастаах диэн буолуо да туһалаах буоллаҕа дии оттон улаханнык ыалдьыбыт диэн киһиэхэ бу мунду миинин мундуну иһиэтэннэр бэттэх аҕалаллар диэн ааттыыллар дии. Ону буота бу биһи сахалар төрүт аспытын тута сылдьабыт. Уопсайынан онтукабытыттан астыырбытыттан наһаа үөрэбит уонна күндүлүүрбүтүн сөбүлүүбүт. Киһи төрүт аһы астыырыгар холобура Үөрэ-көтө, үчүгэй настроениелаах ыллыы-туойа астаатаххына, аһын да минньигэс буолар, иҥэмтиэлээх да буолар. Оттон кыыһыра бара сылдьан астыыр туох анньа буолуой, биллэн турар. Александра Михайловна тэнэн бу уһун сылларга бэйэҥ саха тылын учууталынан, оттон бу саха төрүт үгэһин, онтон кэлин бу саха төрүт аһын дьоҥҥо-сэргэҕэ, чуолаан ыччакка тарҕатыынан дьарыгыраҕын. Оттон мин бу төрдүн сыл үлэлээтим Хатас орто оскуолатыгар. Онно буллаҕына ылбыт кылааһым кыргыттарыгар барыларыгар бу сахалыы аһы оттон оҕолор бары саламаат астыыллар, алаадьы астыыллар, баахыла астыыллар. Саха кыыһа барытын сатыахтаах буоллаҕа дии. Инньэ диэн туохтаамы биһиги астыы оҕолорго астатар этибит уонна ийэлэрбит онно эмиэ бары көхнөн буоланнар наһаа үчүгэйдик саха аһыгар үөрэ-көтө астыыллар этэ. Ол иһин буоллаҕына бу үөрэппит оҕолорбор бастаан куруһуок курдук ыыппытым амтан диэн. Онтон буоллаҕына бу кэнники дьэ ити Тускул культура киинигэр бу саха аһын билигин ити араас фастфуд оннук маннык ити кока-кола иһин кэмигэр бу биһиги саха сахабыт аһын үчүгэйдик астаан оҕолорго аһаттахха доруобай да чөл да буолуохтара буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына биһиги оттон инньэ диэн санааттан хаалбыттара бу төрүт аһы тэриммиппит. Аха, эһиги түмсүүгүт оттон уонна бу оҕолору, ыччаттары холоро бу түмэн бу маннык сахалыы астарастаан көрдөрөр. Биһиги ити кулуупка буоллун, туохха оскуолаҕа буоллун, бу төрүт аһы астыырбытыгар оҕолорбутун сиэттэрбитин илдьэ Үөрэппит оҕолорбут кэлэннэр үөрэ-көтө эмиэ тэбис-тэҥ астаһаллар, онтон астыналлар. Онон бу төрүт аһы төһөнөн элбэх оҕо астыыр, оччонон бэйэтигэр туһалаах буоллаҕа дьиэ кэргэнигэр. Баны буоллаҕына, бу ириэнэх буоллаҕына өр буспат тыгын соҕустук аһарыллан ылаҕын. Ону номнуо сыта кэллэ дии. Олус минньигэс. Александр Михайловнаттан эн бэйэҥ ханнык улуустан төрүттээххиний? Мин бэйэм оттон эмиэ Тааттабын. Ити Мария Ларионовна олох истиҥ дьүөгэтэ мин ийэм этэ. Ону көрүстэхтэринэ просто кыра оҕолор курдук үөрэн-көтөн эмиэ маннык сахабыт аһын астаан үөрэн-көтөн хонсон бэйэ-бэйэлэригэр хонсон астынан барааччылар. Ийэҥ ханнык холоро бу төрүт аһы астыырын билигин олус истиҥник саныыгыный? Сүрүнэ биһи кыра эрдэхпититтэн ийэбит үөрэ отун маннык эмалированный биэдэрэҕэ оҥорор этэ. Биһи бииргэ төрөөбүт аҕыспыт ону киирэ тахха ол үөрэ отун иһэ сылдьаҕын уонна били туга ото жвачка курдук билиҥҥи жвачка курдук ону куттахха тиискэ ис органҥа барытыгар туһалаах эбит. Ол иһин буолан били оҕолорго ол иһин кини тохтуубут пропаганда сүбэлиибит бу маны үөрэ отун туохтаан диэн биһи бэйэбит буола үргүүбүт бараммыт сыл аайы үргүүбүт уонна онтукабыта хатараммыт кыһыны быһа туһанабыт. Оттон эһиги түмсүүгүт оттон биир бу сүрүн астыыр аһа үөрэ ото. Ону биһиэхэ билигин бу Анна Ионовна биһи көрөөччүлэрбитигэр үөрэ отун оҥорон көрдөрөөрү бу турар. Анна Ионовна. Үтүө күнүнэн күндү телевидениенэн көрөөччүлэр. Мин бүгүн эһиэхэ бу төрүт былыргы аһы үөрэ отун бу кэнники витаминнаах диэн буолла, урук буоллаҕына олох төрүт аспыт буолар. Бу аһынан мин холобура улаатан бачча сааһыран кэлэн турабын. Бу буоһу суттай сылга уонна кэнники даҕаны олох умнубакка үөрэ отун үргээммит, билигин даҕаны иһэ иһэбит уонна уутун да иһэбит уонна бу отун даҕаны бутугас диэн оҥостон иһэ олоробут. Бу үөрэ отун буоллаҕына хорохто билбэттэр бу үөрэ ото үүнэр туохха быраҕыллыбыт сонуокка туох чахайдар эрбэһин курдук оннук үүнэр. Ону буоллаҕына хорохто билбэттэр бу оту хайда дьүһүннээҕин. Ону бу бу хорох өттө күөх Сорох өттө булан булумаҕаан, онон арааран үргүөххэ наада. Бу бэс ыйын 16 күнүттэн саҕалаан туохтуубут, хомуйабыт, сыл аайы хомуйабыт биһиги. Уонна ордук саамай эмтээҕэ бу хаҥа таххан эрэр кыра туга туһалаах үөрэтин ото. Э, ото туһалаах. Бу буоллаҕына бу сымнаҕас даҕаны уонна ото хаҥа таххан эрэр хаҥа эдэр туох үүнээйи кырдьык туохтаах доруобуйа ордук туһалаах буолуо диэн. Бу кырдьан биһи курдук кырдьыбыт туох буоллаҕына оччо суолтата суох буолу кэнэн баран үчүгэй син биир туһалаах витаминнаах уонна бу ис органҥа барытыгар туһалаах. Холобура мин маны хайаан оргутан холобур маннык уу кинэн бараммын иһэ сылдьыбытым. Туохпар бүөрбэр таастаах этим, кыра. Ону буоллаҕына элбэҕи иһэн бараммын мочугуоннай буоллаҕа дии. Элбэҕи иһэн мин бу уунан туохпун тааспын түһэрэн испитим. Ол барыта тугунан тугунан быраастарынан бигэргэтиллэн турар. Бу оргутаҥҥын оҥороҕун маны. Чэ маны буоллаҕына бурдук хомуйабын. Ол хомуйан баран бу биирдии маннык тугун сэбирдэхтэрин ыламмын хатарабын. Үс хонукка дьиэ таһыгар күн көрбөт сиригэр таҥаска туохтаан баран хатарабын. Онтон бу маннык буолар бу. Хатан хаалар. Дьэ мантыыбын ыламмын мин ас астыыбын. Холобура туохха биир литр ууга оҥорор буоллахпына манна биир ытыһы ылан бараммын угаммын оргутабын чаас аҥара Уонна туох маннык оттон уута маннык буоллаҕына ыламмын бу туохха кутабын иһэргэ диэммин иһиккэ кутан кэбиһэбин. Онтон хороҕун ордороммун, конечно, бу бутугас оҥоро бутугас диэн ас оҥоробун. Ону бастаан Төһө өр оргутаҕыный ол онно? Онно эмиэ чаас аҥара эҥин. Чаас аҥарыттан ордук да бу. Манна бу манна туохтар бу сэбирдэҕэ улахан буоллаа дии бу. Ону буолла бутугас оҥорорбо манна кырбыыбы. Манна кырбаатахпына ха манна бытахай буолар. Ону ыламмын эмиэ хат кыратык оргута түһэбин көстүрүүлэбэр уонна дьэ ону соютаммын тугун ити туоҕу Ис иһи ынах иһин туохтурга сэлиэй сэлиэйдиибит дээ. Оннук сэлиэйдиигин бурдук ылан бараҥҥын соютаҕын уонна сэлиэйдээн бараҥҥын онно бэйэтигэн хойуннараҥҥын кутаҕын. Бу турар онтукайбыт. Онтуган буолла бу турар хара. Бу турар. Ону билигин холобура Билигин бутугас оҥоробут биһиги. Билигин дьэ хатаран бу туохтаан сэлиэйдээн аҕаллаам диэһэптэ. Инньэ бу манна кутабын, маннык. Бу манткайбыт амтана хайдах буоларый? Мантыйбыт амтана үчүгэй оттон туох от амтаннаах ти эм амсайа тохта бу оҥоһуллубута. Оҥорон бүттэхпитинэ амсайыахпыт. Сеп Уонна дьэ туохтар соютан бараммыт бу оттору баҕастары. Бу быһа холуйан киилэ аҥаара курдугу куттубут дии, литр аҥаара курдугу. Онно буоллаҕына бу эмиэ маҥхайар кинэ туох кутабын? Суорат кутабын бу. Суораты төһөнү кутабытый? Оттон үс күммү биирэ эҥин бу. Үс күммү биирэ. Маҥхайыар дылы диэбит курдук. Кутаҕан бу. Барыйда хара буолла. Чэ, примерно маннык буолар бу. Хубу таҕыста. Хубу таххабытын дьэ ыламмын бу холобура туохха кутабын. Икки это бу аҕалар буоламын расабыты кытыы куттум. Бу маннык буолар. Оччоҕуна дьэ уонна иһэбин. Төһөнү баҕарар үһүбүн, тотуоххар дылы иһэҕин, холобур ыстакаанына. Иһэбит биһи уонна күнү быһа тот сылдьабыт. Олох туох да буолбаппыт, аска наадыйбаппыт. Онно наһаа үчүгэй уонна оттон доруобуйаҕа туһалааҕа ити биллэр. Бу маны сөрүүннүү иһэбит куйааска. Маны сөрүүннүү эн билигин аны холодильниктаах буоллахпыт дии. Урук биһи омуһахха уурар этибит. Ону холодильникка уура сылдьан иһэ сылдьаҕын. Дьэ боруобалаан көрүөххэйиҥ эрэ. Эрэ. Бу уутун орук боруобалаан эрэ. Онтон бутугаһын. Ити маны эм кэнэн иһэбин мин. Олох үчүгэй баамтаннаах эбит. Аха, конечно. Өссө үчүгэй амтаннаах бу. Туохха маарыҥныыр? Дөлүһүөн уутугар кыратык маарыҥныыр. Эбиттэ. Аха, дөлүһүөн уутугар кыратык маарыҥныыр. Бу бутугаһа, ити оҥорбутум бу. Бу баллаҕана туохха маарыҥныыр диэхпиний. Үчүгэй баҕайы иһэргэ олох Наһаа үчүгэй. Киһи иһэн барыах курдук. Оннук эбит. Киһи төһө баҕар иһэр Төһө курдук. баҕарар иһэҕин. Төһө баҕарар иһэҕин. Оччо бу отун буоллаҕына туох жвачка кэнэн ыстыгын. Оччо тиискэр эмиэ үчүгэй буолар. Куйааска олус табыгастаах эбит. Оттон бу халгыы көрөн иһиэххэйиҥ. Олус баай бу сандалыны биһи бу көрөөччүлэрбитигэр бэлэмнээбиккит. Туох-туох ас баарын холоро кэпсиэххэйиҥ. Татьяна Рожевна. Бу маннык туран эрэ кэпсиибит да. Биһиги төрүт астар куруук маннык остуолбут толору баай буолар сахалыы аһынан. Биһи бу манна аҕаллыбыт бу морс отонтон бу буолана быыппах оҥордубут. Бу буоллааны кииһилэттэн эмиэ утах оҥордубут. Кииһилэни хомуйабыт сыл аайы онтон бу утах оҥоробут онно манна барыанньата баар. Кииһилэ барыанньата бу турар да? Дьэ бу маны хайдах астанарый? Бу буоллаҕына кииһилэни хомуйабыт, ылан сууйан бараммыт мясорубкаҕа иитэрэбит. Онтон туотай? Саах Онтон буллаҕына уол кутаҕын. Уол кутан баран Оргутан бараҥҥын ити кииһилэни ытыйан бараҥҥын буккуйаҕын оргуттаххына били битэмиинэ барыта сүтэр диэн. Ол иһин буоллаҕына ити кииһилэҕэ туох кипятогунан не дии бу торуйбут ууну кутаммыт туруору түһэбит уонна хаахырдаатыбыт да иһэбит. Барыанньатын? Барыанньатын буоллаҕына ити хойутунан оҥороҕун. Уонна били кыратык туох эбиэххэ сөп кислота лимонная кислота. Амсайан көрөбүт да маны. Бу бастан тугун утаҕын. Аха, амсайан көрүөххэ эрэ. Дьүһүнэ мөкү гынан баран амтана үчүгэй баар. Оннук эбит. Хадьар маннык кыратык аһаҥас соҕус буолан баран. Аха, маннык аһаҥас соҕус буолан баран эмиэ минньигэстээх. Киһи эмиэ үчүгэй амтаннаах эбит. Күндү көрөөччүлэр, бу мин кииһилэ барыанньатын амсайан көрдүм. Аха, олус үчүгэй амтаннаах эбит. Аха, аны утаҕын иһэн көрөбүт, кииһилэ утаҕын. Кииһилэ утаҕа утах курдук эбит. Мип минньигэс. Аха. Туох да от иин амтана кэлбэт. Аха. Аха, салгыы көрөн иһиэххэйиҥ. Аха, оттон бу туох ас турарый? Ити буоллаҕына ынах иһин буһарабыт ити. Уонна буоллаҕына арыга аһаарылаан бараҥҥын ити хортуоппуй иһин кытта күөх лууктаан сиир олус минньигэс буолааччы. Ынах иһин буотарах буоллаҕа дии. Ону бытахай гына кырбыыгын уонна ол хортуоппуйдаан, моркуоптаан салаат оҥорон оҕолор да бэккэ иһиллэр доруобуйаҕа да туһалаах. Аха. Туяра Васильевна, оттон эн бу түмсүүгэ бэйэҥ холура быһыдьарыҥ туһунан кэпсээ. Холура ханнык астары холура эн бу манна оҥороҥ буһараҥ кыттыһаҕыный? Холобура, күстэх диэн балыгы хаарылаан аҕалбытым. Бу Хаҥалас улууһуттан эһэбит туппута. Ону былаан тимин бу мундуну хаарылаабыт курдук эмиэ били туохха тустаах били бурдукка буккуйан бараммыт дьаарылаан кэбиһэр буоллахпыт дии. Иһэ буоллаҕына бүтүннүүтэ искэх этэ. Онтон таһаараммыт оттон луктаах, перцтээх туохтаабыппыт маннык буккуйаммыт эмиэ килиэби кытта сахалыы лэппиэскэтин кытта сиргэ үчүгэй баҕай оҕолор сөбүлүүллэр. Оннуттан дигинэн төрүт ас буоллаҕа дии. Вот бу күстээх нууччалыыта сорога диэн Сорога. Аха, өрүс балыга. Аха, Туяра Васильевна эн бэйэҥ идэҕинэн кимҥиний? Аа, мин буллаҕына бэйэм идэбинэн Министерство труда үлэлиибин, главный специалист. Аха, туох департамент заработной платы үлэлиибин. Аха. Уонна иллэҥ кэмҥэр бу түмсүүгэ кыттыһаҕын? Да, иллэҥ кэммэр аха, оттон табылларынан түмсүүгэ кытта хайыбыт аха, сылдьабыт. Оҕолоргун илдьэ сылдьар буолаҥҥын аха. Оҕолорбун илдьэ сылдьабын аһаа. Бу туох оҕолорбун эмиэ да саха төрүт аһыгар сыһыара сатыыбын. Үксүн икки уолаттардаахпын. Ону уолаттар эт аһынан аһыылларын хөбүлүүллэр. Ону үксүн ол эт аһылгынан аһатаһатыбын кыраһадьаннар ото балыгынан үксүн аһыыр этилэр. Тоҕо диэтэр били балыкка балык хымнаас буоллаа дии эттээҕэр онно былааны били балык интэриэһинэй бай көрүҥнээх буоллаа дии ол иһин кыра оҕо били кырадааҕыттан балыгы көрдөҕүнэ били интириэһиргээн сиэн баҕарар хөп ол иһин аны аха хөп онтон тон улаатан истэхтэрин аайы конечно эт аһылыгын аһатаһатыбыт. Аха, сөп. Татьяна Григорьевна онуттан бу түмсүү эн ийэҥ аатынан ону кинини ахтан санаан аһыахха. Ото мин ийэм бу Хатаска 72 сыллаахха көһөн кэлбитэ. Ону аҕабыт эрдэ суһаллык бараахтаабыт этэ. Ол иһин били оҕолорун соһон манна үөрэттэрээрин кэллэҕэ дии көһөн. Оннуттан бу кэлэн фермаҕа үлэлээбитэ сразу. Онно ынах иһиттэн дьэ араанай аһастыырын өйдүүбүн. Биһиэннэ кыралар да буоллахпыт дьэ. Онно туох баар ити ынах туох баар тугун барытын туттар этэ. Тууда хаалларбакка эрэ. Иһиттэн арааһынай дьэ бүддүргэ иминэ диэн Игин арааһынай бу чохочуга сууламмыт быар туох баар иһин барытын туһанан төбөтүгэр тиийиэ диэбиккэ дылы. Оннук астаан уонна Сөп. Дьэ, онтон аха, дьэ оттон бу түмүктэнэр кэмэ кэллэ биэриибит. Биһиги бары остуолга олоруоххайыҥ, онон бу бу маанылаах остуолтан амсайыаххайыҥ. Аха. Онтон күндү көрөөччүлэрбэр ситиһиилээх күнү баҕарабын. Чэгиэн чэбдик буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.